Mo pou explik ou enn tipe lor yoga. Boukou dimoun pratik yoga, li bien interesan, sirtou mondialman, tou dimoun pe lans zot dan yoga. Alor, ti bon ki mo fer bann dimoun ki pe ekout mwa kone, le yoga, se pa zis seki ou kone, enn ti pwagne postir. Le yoga, li vas, li kouma enn losean, pena profinder, pena longer, pena larzer. Li inepwizab. Vedir, le yoga, se bien vas. Bon. Seki nou pe aprann de nos jours la, se koumadir dan enn ansiklopedi, enn paz, dan sa enn paz la, dimoun pe al fer PhD, pe al fer masters, pe vinn gran, gran met, mem ki bann gran swami osi, zot konn zis dan sa enn paz la. Si ou anvi kone wi ou non seki mo pe dir, get kan zot fer Surya Namaskar, ena ke 24 postir. Dan 24 postir, li tourn an ron, kan ou get dan enn liv, kan ou get seki pe montre, ena ke 24 postir. Normalman, Surya Namaskar, li baze lor bann sistem planeter. Nou ena 365 planet, 365 postir Surya Namaskar. E bann lezot postir yoga, nou ena par milie de milie postir yoga. Bon, li bon ki mo fer ou kone, le yoga, se pa zis sa postir fizik ki ou kone la. Sa postir fizik la, li enn parti dan size yoga. Me nou ena mantal, nou ena de tou la. Nou ena meditasion, nou ena lansegnman. An fin de kont, le yoga pa vedir ki enn dimoun al fer enpe zimnastik, li konn pliy so lekor, vedir li konn fer yoga. Sannla la, li apel ki enn dimoun ki metriz lexersis, li metriz so lekor, li kapav vinn extrememan soup. Ou kapav vinn extrememan soup, me formasion, lansegnman ki bizin, ou pena li. E si ou ena li, ou ena li an limit, ou pena li bien profon. Le yoga mem, sa apel li, so nom, se le yoga. Kan zot koumans apel li yoga, apre, savedir 2500 an apre, la, zot koumans apel li yoga. Zot tir enpe bann nom. Le yoga inn translate an sanskrit par Patanjali. Patanjali, ti enn saz tamil, dravidien. Se bann fondater. Selman, pa li ki fondater, le yogam ti pratike de milie, de milie dane. Savedir, sa bann sivilizasion la ti exis depi de milie, milie dane. Ou pa kapav imazine. Kan zot ti dan Sri Lanka mem, 50 000 an de sela. Savedir, boukou pli avan, zot ti dan Kumari Kandam, apre Kumari Kandam, zot vinn Mohenjo-Daro, Mohenjo-Daro, zot eparpiye enpe partou antie lemond. Se yogam ti pratike par tou pei dimond. Me apre, letan zot koumans avek forcing, Patanjali, si nou oblize met sa an sanskrit, parski avek enn forcing, li met li, me li ti malin, li pa ti larg tou sekre. Parey kouma, kan zot ti rod gagn Kumari Kandam, se enn losean sa, ki'nn koule, zot prefer koul li ki zot les lezot dimoun anvayir li. Parski sa bann saz la, zot ti nob, zot pa ti violan. Me zot ena konesans, zot ena kalite, zot pe kominik avek lafors kosmik, avek lenerzi, avek le sistem planeter. Sa osi parey, li'nn prefer tradir li enn tigit, enn ti bout mem, e la, samem ki eparpiye partou antie lemond. E sipoze le yoga ti pe pratike par sa bann sivilizasion ki apel sivilizasion dravidienn, se zot. Ou pratik yoga parski zot tou ti bann vegan, e zot tou ti kominik avek lanatir, zot ti ena enn kominikasion direk. Se pou sa ki zot pa ti detrir lanatir, detrir bann zanimo. Alor, tou sa bann mo ki ou trouve zordi an sanskrit, li ankor bon, dimoun pe aprann li, pe gagn konesans, e mie vo ou pe fer li ki pa ti fer ditou, ou pe fer li. Me si ou anvi konn vre dorizinn yogam, sa, ou dimann mwa. Mo pa dir mwa enn koneser, mo pli kone, me ou dimann mwa. Si ou swiv mwa lor paz Facebook, ou pou trouv mo bann postir yoga, li pa parey kouma tou postir. Li diferan. Mo ena 1 800 000 postir yoga. Sak postir li kominik avek le sistem planeter. Si nou pran zimnastik, si nou pran ninport ki lexersis, li diferan avek le yoga. Le yoga, setadir ou fer kominikasion. Kominikasion avek nou sistem. Alor, nou pran bann lenerzi. Nou amenn, nou kanaliz sa lenerzi la, nou amenn dan nou, e lerla nou distribie lenerzi. Alor, se pou sa ki ou tou dimoun ti pe fer le yoga. Le yoga, se enn tradision. Li ti enn routinn obligatwar pou tou dimoun. Pou sa lepok la, tou dimoun ti pe fer le yoga. Dimoun pa ti pe fer yoga pou vinn profeser, kouma dimoun ti pe fer yoga pou limem personelman. Ti enn pratik inportan, interesan e obligatwar ki dimoun ti bizin fer li. Lerla ki ou trouve kan dimoun fer li, zot transforme. Alor, ena boukou de soz ki ou gagne kan fer le yoga. Se enn zafer ki ou tonifie, ou pirifie, ou resourse, ou revitalize. Alor, mwa, mo ti pou dir ou, kantite lorgann ki ou ena, nou ena nou bann postir pou sa bann lorgann la. Dizon, pou enn lorgann, nou kapav ena enn seri de kat a sink postir, kapav li plis mem. Nou ena li par volim, volim. Alor, ou kapav pratik li, sak lorgann ki ou ena dan ou lekor, e nou kanaliz lenerzi dan lafors kosmik e lokaliz lenerzi dan sa bann lorgann la, e anmemtan, nou kapav prevwar. Prevwar e geri, e anmemtan ranforsi e anplifie ou bann sistem ki ou ena dan ou lekor. Vedir, si dimoun konn bien filozofi yoga, pa seki ou pe tande la, me kouma mo dir ou, mo pa mind seki ou pe fer la, me si ou anvi konn plis, ou bizin konn larasinn de yoga. E tou bann nom ti vremem an tamil. So bann nom ti spesifikman an tamil. Kouma mo dir ou, ena 2500 an de sela ki nou oblize sanz li pou met li an lang sanskrit. Sinon, li ti an tamil. Alor, si tou dimoun pratik so yoga toulezour, ou, mo fer enn promosion, si li brans lor mo paz Facebook, li pou gagn le yoga, be, sa ti pou interesan pou li. Li ti pou gagn tou bann lexersis ki li pa finn gagn lokazion kone. Si ou pe aprann li, ou pe fer enn PhD, enn paz dan ansiklopedi, mwa, mo ena ansiklopedi la, be ou vinn zwenn mwa, e nou kapav pratik ansam. E mo la pou partaze, e sa, ou pa pou kapav fini konn tou, ena boukou ankor pou kone. Vwala, mo pou revinn ar ou pou laprosenn fwa. Li pa enn kestion fanatik, li pa enn kestion rasis, li enn listwar. Si ou rant aktielman dan bann sit, ou pou lir lor Patanjali, ti enn swami tamil, e ti enn saz, e ou pou kone kouma li ti translate li, e ena tou sa la laba. E vwala, ti oblize met li an sanskrit, me so dorizinn ti an lang dravidien, se lang tamil. Mo dir ou mersi, e ou swiv mwa bien de pre, ou kapav pran kontak avek mwa.